Alors, bonsoir chers amis, j'espère que vous allez bien. Alors, il arrive parfois d'être un peu enrhumé ou bien soit qu'il y a la toux qui veut te prendre. Donc, je vous présente là une formule que je vais utiliser tout à l'heure là. Alors, j'ai pris le ImuBlend, je vais ouvrir la pulpe de l'Aloès tout à l'heure. Je vais mettre 40 comprimés de ImuBlend dedans. J'ai ici l'Argi Plus que je vais mélanger tout à l'heure avec le Fab. Et puis j'ai le Blossom que je vais faire tout à l'heure. L'eau est déjà sur le feu. Donc voilà un peu, je vais faire le mélange tout à l'heure. Et boire pour ma santé. Nous sommes en novembre. Hein. C'est la meilleure manière de prendre soin de son corps et d'être à l'abri de tout ce qu'il y a comme bactéries, virus et tout. Donc je vais mettre une pause. Donc voilà les 40 comprimés de ImuBlend que je suis en train de mettre dans la pulpe. Que je viens d'ouvrir. Voilà, 40 comprimés. Je vais maintenant refermer la boîte. Là, je vais attendre 1 heure de temps pour que ça se fonde complètement. Voilà. Donc maintenant, je vais mélanger le Fab avec l'Argi Plus pour avoir un peu d'énergie. Je suis un peu abattu là. Je vais mettre une pause. Donc, voilà. Je vais mélanger un peu d'Argi Plus avec de l'eau. Voilà. Là, j'ajoute un peu de... J'ajoute le Fab. Oh my God. Moi, j'aime traiter mes choses au naturel avec Forever. Affaire de produits pharmaceutiques. Je ne connais pas. Donc voilà. Je fais mes cocktails. Oh my God. Donc voilà. Donc je vais me servir et puis boire le Blossom. Quelque temps après, prendre le mélange avec la pulpe et mélanger avec les mulettes. Donc voilà un peu, mesdames et messieurs. Je vous souhaite une bonne soirée. Voilà.